Merhaba arkadaşlar, Kuruluş Osman'ın yeni bir analiz videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu videomuzda Kuruluş Osman yeni bölümde neler olacak onu konuşacağız. Olaf'ın sonunu ne kadar göreceğiz? Buna benzer pek çok soru bu videoda cevaplanıyor. Bu yüzden videoya başlamadan önce, bu kanalda yeniyseniz, bu kanala abone olun, böylece gelecek videolarımızdan haberdar olun. Evet arkadaşlar, Olaf, Anagol Kalesi'ni ele geçirdi ve karakteri oldukça güçlendi ve yazarlar bu karakteri İslam'a çevirip ona Osman Gazi'nin tarihi bir askerinin adını verseler eğlenceli olur diye düşünüyorum. Osman'ın Moğollarla uğraşmasının hemen ardından Anagöl'ün fethinde Olaf'ın ölümü. Arkadaşlar, bu konudaki fikriniz nedir, yorum kısmından bize bildirin, hepsi bu videoda. Allah hafiz.